Hrơi tơdơi dơ̆ng, Yôhan dŏ ƀơi anŭn, tôm dua čô amăng ƀing juăt tui ñu. Ñu ƀuh Yêsu Khua găn ƀơi anŭn, hăng laĭ: Anai Ană Triu Khua Yang Adai. Dua čô juăt tui hmư̆ laih Yôhan pơhiăp, hơnŭn tui tlôn Yêsu Khua. Wir glaĭ, ƀuh gơñu tui tlôn, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơgĕt gih sem? Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Rabi, či laĭ Ơ Nai, pơpă ih dŏ? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rai lăng bĕ. Hơnŭn gơñu rai laih, hăng ƀuh laih anih Yêsu Khua dŏ, hăng gơñu dŏ laih tôm ñu hrơi anŭn. Lơm anŭn kơplah wah 10 mông. Andrê, ayŏng Simôn Pơtâo, jing sa čô amăng dua čô pô hmư̆ laih hiăp mơ̆ng Yôhan, hăng tui laih Yêsu Khua. Ñu bưp adơi ñu Simôn, hăng laĭ: Gơmơi ƀuh laih Pô Mêsia, či laĭ Pô Kristô. Ñu ba nao Simôn pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua lăng Simôn hăng laĭ: Ih yơh Simôn, ană Yôhan. Arăng amra pơanăn ih Kêphas, či laĭ pơtâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng. Anŭn yơh ta ƀuh Yêsu Khua tơbiă laih mơ̆ng plơi ñu Nazaret, lui laih sang ñu, lui laih amĭ Maria, amĭ ñu. Hăng hyu tơbiă hyu pơphŭn pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Ñu pơphŭn iâu ƀing juăt tui ñu. Ñu ăt iâu ƀing ta mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo hmư̆ hiăp ñu iâu ta. Tui tơlơi ta phrâo hmư̆ anai anŭn, Yêsu Khua yua ƀing mơnuih pơkŏn kiăng kơ iâu ta. Yua anŭn yơh ơi Yôhan pô pơñŭ ƀuh Yêsu Khua găn ƀơi anŭn, ñu laĭ hăng ƀing pô juăt dŏ tôm ñu, juăt tui ñu: Anai Ană Triu Khua Yang Adai. Hăng dua čô juăt tui anŭn hmư̆ laih ơi Yôhan pơhiăp, anŭn tui tlôn Yêsu Khua. Ñu ka ƀu pơhiăp bit hăng Yêsu Khua ôh, biă dah Yêsu Khua pơhiăp bit laih hăng gơñu. Yêsu Khua tơña: Hơgĕt gih sem? Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Rabi, či laĭ Ơ Nai, pơpă ih dŏ? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rai lăng bĕ. Anŭn yơh Yêsu Khua iâu ƀing ta nao pơ Ñu hăng tui Ñu. Anai yơh giŏng ơi Yôhan iâu anŭn dua čô anŭn. Nơ, ta thâo krăn amăng čră glông 40. Sa čô anŭn Andrê. Andrê anŭn ayŏng Simôn Pơtâo. Jing sa čô amăng dua čô pô hmư̆ laih hiăp mơ̆ng ơi Yôhan hăng tui laih Yêsu Khua. Ñu hmư̆ laih, ñu nao laih, ñu ƀuh laih Yêsu Khua, Samơ̆ ñu ƀu dŏ djă pioh ha čô jăn ñu ôh. Ñu pơhmư̆ brơi, ñu laĭ brơi kơ adơi ñu hlâo. Adơi ñu jing Simôn anăn ñu. Anai ñu laĭ: Gơmơi ƀuh laih Pô Mêsia, či laĭ Pô Kristô. Mêsia amăng tơlơi Hêbrơ, či laĭ Kristô, Kristô amăng tơlơi Hilas, hăng Kristô či laĭ Pô Khua Yang Adai bah brơi ia jâo, pơdŏ brơi mă bruă pơtlaih. Anŭn yơh Kristô. Lơ̆m ta tui Yêsu Khua, ta jing ană Kristô mơ̆n. Kơyua dah Khua Yang Adai bah ia jâo Jua Adai kơ ƀing ta mơ̆n. Anŭn yơh ta jing arăng laĭ ană Kristô. Anŭn yơh pơhmư̆ brơi kơ adơi ayŏng, iâu adơi ayŏng tui Yêsu Khua. Anŭn yơh jing bruă ta mơ̆n. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo hmư̆ Yêsu Khua. Hmư̆ Yêsu Khua iâu ta. Ƀơi ƀơi anŭn ñu yua ƀing mơnuih pơkŏn kiăng kơ iâu ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo krăn, anŭn yơh Yêsu Khua iâu ta kiăng kơ tui ñu. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo ră hmư̆ brơi kơ ƀing mơnuih pơkŏn dơ̆ng, kah hăng ta ƀuh ƀơi anai. Lơ̆m Andrê ba nao Simôn pơ Yêsu Khua, Yêsu Khua lăng Simôn hăng laĭ: Ih Simôn, ană Yôhan, arăng amra pơanăn ih Kêphas, či laĭ pơtâo. Anŭn yơh. Ƀơi amăng hră ơi Matthêô, črăn 16. Ƀơi anŭn ta amra ƀuh Yêsu Khua. Yêsu Khua ăt laĭ glaĭ mơ̆n. Laĭ anăn Simôn, ñu laĭ ih yơh pơtâo. Hăng ƀơi boh pơtâo anai, kâo amra pơdơ̆ng khul jơnum kâo. Tơlơi djai ƀu dưi ôh. Anŭn yơh, khul jơnum ƀing ta jing kơjăp. Ta tui Yêsu Khua jing ta mŭt amăng khul jơnum mơyang. Hăng khul jơnum mơyang anai kơjăp biă mă. Ƀu hmâo tơlơi hơgĕt dưi ngă hăng nô pơdjai khul jơnum anai ôh. Hăng ta ƀuh, kah hăng khul jơnum ăt lar tui nanao. Tui anŭn yơh ta ƀuh mơ̆n, amăng khul Jrai ta, ƀing ta hơdơr glaĭ, Yêsu Khua iâu laĭ ta, ñu yua ƀing mơnuih pơkŏn iâu ta, laih dơ̆ng ñu yua ta mơ̆n, kiăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ plơi pla ta dơ̆ng, kơ dŭm plơi pla ataih dơ̆ng. Kah hăng ta ƀuh laih, mơ̆ng blung anŭn, abih bang ƀing ta leng kơ hyu mă bruă Yêsu Khua soh. Tui anŭn yơh. Plei Kli ăt nao hăng dŭm boh plơi jĕ giăm hăng Plei Kli nao pơ ataih mơ̆n. Hăng plei Čuet kar kaĭ ta nao pơ djŏp plơi. Pơ Čơreo kar kaĭ ta nao pơ djŏp plơi pla mơ̆n. Ƀing ta yơh, ƀing pô Yêsu Khua yua kiăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Ñu kiăng kơ pơtrŭt ƀing ta ăt nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, ngă gơ̆ng brơi kơ abih bang mơnuih dưi tui Yêsu Khua, kiăng kơ dưi jing ană Ama Adai. Anŭn yơh hiam hloh kơ abih bang mơnuih. Tui Yêsu Khua jing hiam hloh. Tui Yêsu Khua kiăng kơ jing ană Ama Adai hiam hloh. Anŭn yơh ta laĭ glaĭ dơ̆ng, ta ƀu djơ̆ ană čư̆, ta ƀu djơ̆ ană dlai, ta ƀu djơ̆ ană kra, ta ƀu djơ̆ ană kuañ ôh. Ta kŏn djơ̆ ană mơnuih đôč mơ̆n. Kŏn djơ̆ ană mơnuih đôč lơi. Biă dah Ană Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơtlaih ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta. Dŏ hiam.